Ite faghimos? Ponimos a callentare su latte? Su latte. Ok. Moi già mi dd'as a nai totu tui comente est sa su procedimentu. Moi ddu callentaus, callenta pagu pagu e dd'etaus su callu. Gei callat subitu. Sì, fra pagu. Deu m'arregordu genti chi ddu murigat, ddu girat, no sciu totu ita depiat fai. Ma ddu fait cun custu fruconi. E no est tropu callenti, a cantu cantu depit essi sa temperadura? Depit essi prus callenti. Ddu fais a manu? A ogu, a ogu. Beh, cumenti ci 'etas sa manu gei ddu scisi chi est tropu callenti o chi est tropu fridu. Chi est callenti est lègiu, callenti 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 no no fessit. Depit essi. Normali, insoma. Pagu pagu prus callenti de su cropus de s'omini, a coranta gradus, cosa aici. Certu. Issi, su latti chi callentat. E cussu est procus. Mancu si dd'ant a bufai. Aspetta, giai ti ddu tiru 'eu, no ti preocupis. Ma in custa domu chini est chi si ponit a fai su casu, zia? Sceti tui? Deu. E zio Mario? No ndi faint cussu. Ah, andaus beni. Mancu Gianni e Pieru? Pieru ddu fait in s'istadi po fai sa padis. Ah. Mancu mancu isse est bonu? No. Cessu. E Ignazio? Eh si, Ignazio prus pagu ancora. Andaus beni. Ignazio nudda. No ti domandu de Alessandro e de. Oh. E de Antonelleddu, poita funt is urtimus. Alessandro. Giai giai est meda chi scit ita est su lati. Infatti, no scit mancu murri. Ah, puru? Chi est uguali tocat a sciri murri. Certu. E de chini est sa crupa? De 'osatrus chi no dd'eis ingotu mai, no dd'eis fatu fai mai nudda. E chi poita ca fiat prus pitiu e sa cosa dda fiant issus e no no at fatu, cioè. No si dd'ant imparau. Cumprendi, no chi dd'ant imparau, no si depit chi no giu fiat andai dd'ant imparau. A marolla. Fiat benni a marolla a metti Mi chi ti funt zerriendi zia. Oh! Ah? Oh, no! Chi? Eh, già mi tornamos a fare... Ah! E cosa se vai? Oh, che gente... Andato a Antonello, se ti tornavo. Bello! Ecco. Oh zi, su pani mella gi mi dd'eis allogau. A chi l'hai detto? A nosus, arisero a Ignazio. Ah, boh. Si nd'at essi, o si nd'at essi scaresciu giai. No, dd'at assentau, custu dd'at fatu Antonelleddu, dd'at fatu. Dai, mo dd'at assucadu. Callu chimicu però. Eh si. Poita a sa moda antiga ita ci 'etànt, zi? Su callu fiant su callu de is crabitus, de su callu de crabitu de angioni. Poniant pesant cun su sali, asciutai, su liquidu chi fiant Di tanta gustu. Di tanta gustu. Cumenti seus cumenti temperadura? No no, andat beni, moi ndi studaus su gas. E lu tribagliamos. Si. Moi moi callat, moi tenit passienzia. Si si, abetaus. Callat e si nd'andaus a coxina. E poi, candu est chi ddu donat? Poi candu est callau, ddu bieus. Si si. Bieus su lati. Ecco, moi ddu imboddriaus e abarrat callenti. Moi, cantu depeus abetai, dexi minutus? Eh, unu dexi minutus, moi si nd'andaus aintru. Toc, andaus, andaus.